Welcome everybody to our class today. Oh, this is my translator. ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ My name is Karina Brinckhaus, and I am a nurse. I've been working here in this, helping to teach others about who want to learn more about health and how to cook healthy, how to be healthier. คุณครูชื่อคาริน่านะครับเป็นพยาบาลนะฮะแล้วก็มาที่เมืองไทยเนี่ยก็คือมาสอนด้านดนตรีด้วยแล้วก็มาสอนทางด้านสุขภาพสำหรับคนที่ต้องการที่จะมีสุขภาพที่ดีขึ้น So I'm very happy to see all of your faces here today, and I'm very happy that other people are also wanting to improve their health. ก็คุณครูก็ดีใจมากที่ได้เห็นทุกคนมาร่วมในวันนี้เพื่อที่จะได้ศึกษาการทำอาหารหรือว่าการทำขนมหรือว่าไอศกรีมเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ There's some visitors here today, so I just want to introduce myself a little bit more. I'm from California and have been working here in Thailand for about one year and 4 months so far. คุณครูขอแนะนำตัวเองเพิ่มเติมนิดนึงนะครับก็คือว่าคุณครูเนี่ยมาจากรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศอเมริกานะครับมาที่เมืองไทยประมาณได้1 ปีกับ 4 เดือนแล้ว And I definitely enjoy living here, and I really enjoy the food and the people, and it's just been a wonderful experience for me. ครูมาที่เมืองไทยก็มีความสุขมากที่ได้ทำงานที่นี่นะครับได้ชอบอาหารเมืองไทยชอบอากาศที่เมืองไทยแล้วก็ชอบผู้คนไทยนะครับ And then I don't know if you would like to introduce yourself as well, just so that people know who you are. ผมชื่อจูนนะครับเป็นผู้ช่วย He's much more than that, though. He's one of our music students here as well. This is a music school, so Mr. Jun also studies cello and piano, and he also knows how to play ukulele, other instruments as well. จริงๆแล้ว ผมก็เป็นนักเรียนดนตรีของที่นี่ด้วยนะครับก็เรียนมาตั้งประมาณสัก 4-5 ปีแล้วครับ But before we get started today, I just want to briefly tell you guys a little bit about one of the ingredients that we're going to be using in our recipe today. ก็ก่อนที่เราจะเริ่มในวันนี้นะครับก็อยากจะแนะนำส่วนผสมที่สำคัญที่เราจะใช้ในวันนี้ So why don't I go ahead and pass out the recipe? ก็เดี๋ยวจะแจกสูตรที่จะทำไอศครีมในวันนี้ให้นะครับอันนี้เป็นภาษาไทยนะครับ So the first ingredient on the list is flaxseed. I don't know how many of you have heard of flaxseed before. ส่วนผสมแรกที่อยู่ในลิสต์ก็คือเมล็ดแฟลกนะครับเมล็ดแฟลกตัวนี้เคยเห็นไหมฮะตัวนี้นี่หาซื้อได้ทั่วไปนะฮะพวกตามบิ๊กซีก็มี So this looks like powder here, but it actually is a seed. When you buy it from Big C, it comes as a seed. จริงๆแล้วตอนที่เราไปซื้อเนี่ยมันจะเป็นเม็ดเล็กๆคล้ายๆเม็ดเมล็ดงาฮะแต่ว่าอันนี้เขาบดมาแล้วปั่นมาแล้วก็เลยเป็นแบบนี้ Flaxseed is a really healthy ingredient that you could add to a lot of your foods because one of the important health benefits it has is that it's very high in omega-3 fatty acid, omega-3. ก็คือเมล็ดแฟลกนี้เราสามารถเอาไปผสมในอาหารหรือว่าขนมได้มากมายเลยนะฮะแล้วก็เมล็ดแฟลกนี้มีสารอาหารที่สำคัญก็คือมีโอเมก้า 3 เยอะมาก Yeah. So omega-3, is anyone familiar with omega-3 and what it does for your body? มีใครทราบไหมครับว่าโอเมก้า 3 มีสำคัญต่อร่างกายกับของเราอย่างไร No one? Well, one of the things that omega-3 is, there's a couple things that it's really helpful for. One, it helps prevent heart disease. โอเมก้า 3 เนี่ยก็คือมีส่วนสำคัญที่จะ Heart disease. It ป้องกันโรค prevents หัวใจ heart ได้ disease. It can decrease inflammation in the body. Decrease. ลดอาการอักเสบของร่างกายของเราได้ It can help to fight depression. ลดอาการซึมเศร้า It also has been shown to increase IQ. แล้วก็เพิ่ม IQ หรือว่าความฉลาดของเราได้
So there's many different ways that you can get omega-3, but actually most people think that the best way to get omega-3 is from fish. วิธีที่เราจะสามารถได้รับโอเมก้า3เนี่ยมีหลายทางแต่ว่าคนส่วนมากจะคิดว่าได้มาจากปลาเท่านั้น So you know, fish has a good amount of omega-3, but what's interesting is that the fish don't naturally have omega-3 in themselves. They actually get it from a plant source. จริงๆแล้วปลาก็ดีนะครับปลาก็มีโอเมก้า3เยอะแต่จริงๆแล้วปลาเนี่ยมันก็ไปรับ สารอื่นมาจากที่อื่นเหมือนกัน And then additionally, one thing that you have to really be careful about with fish is that I'm going to explain to you a little bit of a process. It might be a little bit scientific, but see if you can follow with me. ก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าการที่เรากินปลาเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง So let's say we have a big body of water, a lake where there's lots of fish. ลองคิดว่าเรามีทะเลสาบหรือว่าบ่อน้ำจืดใหญ่ๆนะที่มีปลาอยู่ในนั้นจำนวนมาก So we have cars driving around it that has pollution it's putting into the water. มีรถผ่านไปผ่านมายังมีควันไอเสียจากรถเนี่ยมากมายลงไปในสู่น้ำ Maybe we have pollution in the air that is also getting into the water. มีมลพิษทางอากาศที่มันจะเข้าไปสู่ในน้ำได้ We have factories nearby that might be streaming toxins into the water. โรงงานที่จะปล่อยน้ำเสียลงไปในน้ำนั้น There could be people walking by throwing trash in the water. มีคนที่เดินไปเดินมาแล้วก็โยนทิ้งขยะลงไปในน้ำ Plastic, all kinds of toxins going into this water. พลาสติกหรือว่าสารพิษต่างๆที่จะปล่อยลงไปในน้ำนั้น So I'm going to write a number here. The water has a concentration of toxin in it. น้ำเนี่ยมีสารพิษปนเปื้อนอยู่ในน้ำอยู่แล้วนะครับ So there's a lake in California that has some of the conditions that I just mentioned. คุณครูจะพูดถึงน้ำในทะเลสาบในแคลิฟอร์เนียนะฮะเป็นตัวอย่างให้ดู So with all the toxins going into the water is about 0.02 concentrated with toxins. น้ำปกติอยู่ในทะเลสาบนั้นน่ะก็มีสารพิษปนเปื้อนอยู่แล้วประมาณ 0.02% Okay, so now the toxins are going to get what's the word I'm looking for? They're going to get into the plants that are in the water, all the plants that are on the bottom, the plants that are growing on the side of the lake. แล้วก็พืชที่มันอยู่ในน้ำนั้นน่ะมันก็ได้รับสารพิษปนเปื้อนเข้ามาเพิ่มขึ้น So now the plants, if you measured the concentration of the toxin in the plants, it has now increased to 5. พืชที่อยู่ในน้ำน่ะพวกสาหร่ายหรือว่าพืชน้ำต่างๆที่อยู่ในทะเลสาบนั้นก็มีสารพิษปนเปื้อนเข้ามาเพิ่มเป็น 5% แล้วนะฮะจากน้ำเปล่าๆแค่ 0.02 พอมันเป็นพืชเนี่ยพืชได้รับเพิ่มเป็น 5% แล้ว Now there's a nice fish that comes along that eats plants. So it's going to come and it's going to eat this plant. แล้วก็มีปลาที่อยู่ในทะเลสาบที่เป็นปลากินพืชนะก็มากินพืชพวกนี้แล้ว Okay, so once the fish eats the plant, the fish's body, its physiological system, is going to now concentrate the toxins even more, and now we have a concentration of 40 to 300 in the fish. ปลาที่กินพืชนั้นก็จะสะสมสารพิษจากพืชนั้นเข้าไปเรื่อยๆตัวปลานั้นก็จะมีสารพิษเข้าไปประมาณ 40% Fish store toxins in the fat of their tissue, very, very concentrated. ปลาก็จะสะสมสารพิษนั้นเข้าไปในเนื้อเยื่อในตัวของปลาในเนื้อของปลา So now we have another fish that eats fish. So it doesn't eat plants, it eats fish. แล้วก็มีปลาที่เป็นปลากินเนื้อก็คือปลาที่กินปลาอีกทีหนึ่งนะฮะ Okay, so now it eats this fish that has 40 to 300 concentration, and now it has about up to 2,500 concentration of toxins in its body. ปลาที่กินปลานั้นมากินปลาที่กินพืชจนปลาที่กินปลากินเนื้อฮะมีสารพิษสะสมมากเป็นถึง 2,500 ก็คือมากกว่าเพิ่มขึ้นมาหลายพันเท่าเลยนะครับ
So I don't know if you can see a big increase in concentration of toxicity from the water all the way coming down to the fish. Oh, are you drawing pictures for us? Okay, good. It's good to have a visual. So if they can see the increase in the concentration of toxicity here. What is the unit? What was that? The unit. The unit is parts per million. หน่วยของตัวเลขนี้เป็นส่วนในล้านนะฮะไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะครับส่วนในล้าน So the government in America has tested these waters, and they have said in lakes, especially that are near contamination, you can have an increase of about 1,000,000% in concentration of toxins in fish. รัฐบาลอเมริกาก็ได้สำรวจตัวเลขเหล่านี้เนี่ยแล้วก็บอกว่าเมื่อเรากินปลาเข้าไปเนี่ยเราได้รับสารพิษมากขึ้นถึง1 ล้านเท่า In fact, the government said, actually, fish have a greater concentration of toxins and pesticides than even the fruits and the vegetables that get sprayed with pesticides รัฐบาล and บอกว่า insecticide. ปลาที่เรากินเข้าไปน่ะมีสารพิษน่ะมากกว่าพวกพืชผักผลไม้ที่เราคิดว่าที่เขาพ่นสารพิษน่ะมีมากกว่านั้นซะอีก So this is not very good. One reason why that's not very good is because one of the toxins that fish build up very easily is mercury in their fatty tissues. อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะครับโดยเฉพาะปลาที่ได้รับสารพิษเนี่ยมันจะได้รับสารพิษที่มากก็คือปลา And I want to just show you a few things that can happen when you have a toxicity of mercury in your body. ครับจะชี้ให้เห็นว่าเมื่อเราได้รับผลกระทบจากปลอดเนี่ยเราจะเกิดอะไรขึ้นในร่างกายของเราบ้าง So you can have trouble sleeping. นอนไม่หลับ You can be nervous a lot of the กระวนกระ time. วายนะฮะกับสับกระส่าย Memory, you can have some memory ความ loss. จำเสื่อม Increased headaches, ปวดหัว dizziness, เวียนหัว anxiety, วิตกกังวล and depression. แล้วก็ซึมเศร้า So that's all of this is to tell you that yes, fish have a good portion of omega-3 in them, but then especially if you're getting fish from anywhere that might have toxins nearby, example, this lake over here. People fish in it all the time, and people eat the fish from this lake all the time. So imagine how much toxins is concentrated in that body of the fish. ก็ที่พูดมาทั้งหมดนี้จะบอกว่าปลาที่เรากินน่ะมันได้รับสารพิษมามากขนาดไหนโดยเฉพาะจากแหล่งน้ำที่ไม่ค่อยดีอย่างทะเลสาบตรงนี้ทะเลบึงหนองโคตรใช่ไหมฮะซึ่งมันก็สกปรกไปแล้วแล้วก็คนก็ไปตกปลาแล้วเอามากินก็คิดดูว่าเขาจะได้รับสารพิษมากกว่าตัวเลขพวกนี้ขนาดไหน So you might have a really good concentration of omega-3, but then you have a very toxic fish, which is probably going to just take away from the positive effect of the omega-3 that you were trying to get. เราคิดว่าเรากินปลาแล้วเราได้โอเมก้า3เข้าไปมันก็ได้รับจริงแต่ว่าเราก็ได้รับสารพิษเข้าไปด้วยซึ่งสารพิษเนี่ยมันมีมากกว่าโอเมก้า3ที่เราจะได้รับด้วยซ้ำไปก็คือได้รับโอเมก้าเพียงเท่านี้แต่สารพิษเข้ามาเยอะแยะเลย And not to mention, fish have cholesterol, flaxseed does not. และยังไม่พูดถึงว่าปลานะมีคอเลสเตอรอลซึ่งไม่ดีต่อร่างกายนะครับแต่แฟลกซีดเนี่ยไม่มีคอเลสเตอรอ So ล I just want to show you a few plant sources that are really high in omega-3s, so just so you can have an idea of what you could eat. ก็จะมาบอกว่าในพืชเนี่ยซึ่งไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับ Let's ที่ see. แล้วมีโอเมก้า3เนี่ยมีอะไรบ้าง I'm just going to erase this really quick so that I can write it here. So this bag of flaxseed right here, I bought it at Big C for 70 baht. ว่าได้แฟลกถุงนี้ซื้อที่บิ๊กซีประมาณ70 บาทแค่นั้นเอง Let's see. This is the recommendation for how much omega-3 everyone should be getting approximately in a day. เราควรจะได้รับโอเมก้า3ประมาณ9 กรัมต่อวันนะฮะ Okay, so we have flaxseed here. Let's see, about 28 grams of flaxseed has 6,388 milligrams. ในเมล็ดแฟลก28 กรัมจะมีโอเมก้า3ประมาณ 6,388 มิลลิกรัมหรือ
อ๋อ milligrams. กี่กรัม Oh, in grams, that would be 6.38 grams. หรือ 6.38 กรัมนะฮะก็เมล็ดแฟก28 กรัมเนี่ย 6.38 ก็เกือบจะเท่า 9 อยู่แล้วไม่ Okay. มาก So just to give you an idea, 1 teaspoon 1 ช้อน of flax ชา seed has 4.2 grams. 1 ช้อนชาของเมล็ดแฟกให้โอเมก้า 3 4.2 กรัม So if you ate a whole tablespoon of flaxseed, of this seed right here, one whole tablespoon, you would get more than you need in one day. ถ้ากินเมล็ดแฟก1 ช้อนโต๊ะจะได้โอเมก้ามากกว่า 9 กรัมต่อวัน To give you a comparison, let's take a can of tuna, 1 can of tuna fish. ลองดูว่าปลาทูน่ากระป๋องฮะ Tuna has omega 3. ทูน่ามีโอเมก้า 3 ใช่ไหมฮะ If you got a can of tuna, ปลาทูน่า1 กระป๋อง 1 can has about 1.48 grams. ปลาทูน่า1 กระป๋องมีโอเมก้า 3 ประมาณ 1.5 กรัม So you would need to eat at least 8, maybe 7 or 8 cans of tuna a day to get the same amount of omega 3. เราต้องกินปลาทูน่านั้นน่ะประมาณ 6-7 กระป๋องถึงจะได้รับโอเมก้า 3 9 กรัม 9 กรัมต่อวัน Okay. Now we have chia seed. เมาเลเซีย This one has about 4.9 grams in the same amount, 28 grams. เมาเลเซีย 28 กรัมมีโอเมก้า 3 4.9 Okay. กรัม Walnuts, วอลนัท 2.5 grams, we'll say. วอลนัท 28 กรัมมีโอเมก้า 3 2.5 กรัม Then we're going to get a little bit smaller. We have green soybean. If anyone's ตัวเขียว familiar with green soybean, you can buy these at Macro. They're in the frozen section, I know. ตัวเขียวซื้อได้ I think they eat them a lot in Japan. ทั่วไป Yes. Edamame. It's also called edamame. It comes in like a little, like a pod. ถั่วแระฮะถั่วแระญี่ปุ่นประมาณนั้นนะฮะ It's kind of furry on the outside. The pod is ถั่ furry. วแระญี่ปุ่น Yeah. It's really good. I like it a lot. This is the same bean you make soy milk from. But it's green. It's the fresh version. Avocado อะโวคาโด has about 0.2 grams. มี 0.2 กรัมโอเมก้า 3 นะก็คือจะลดลงมาเรื่อย Red bell pepper has about the ๆพริก same. หวานมี 0.2 กรัม Blueberries have like 0.08. บลู So very kind of small 0.08 portion. กรัม But if you're looking for a supplement for omega 3, this is probably by far one of your best options. Only 70 baht for this bag. And this probably has at least 40 to 50 tablespoons in it. That would last you for more than a month if you were eating flaxseed every day in your diet. ถ้าเราจะหาอะไรที่จะมาแทนเนื้อปลาที่เราจะได้รับโอเมก้า 3 เยอะๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเมล็ดแฟกเนี่ยก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าถุงหนึ่งมันแค่70บาทแล้วก็กินได้ตั้ง60หรือ70ช้อนโต๊ะเลยทีเดียวก็ถึง Okay, so that's just a little bit of information about why we're going to use this in our recipe today. This is going to also boost the health benefits of what we're making today. นั่นก็คือเป็น ที่เรามาคุยให้ฟังว่าทำไมเราถึงต้องใช้เมล็ดแฟกในการเป็นส่วนผสมในไอศครีมของเราในวันนี้นะครับเพราะว่ามันมีโอเมก้า 3 เยอะแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายเรา So thank you for your attention. I'm going to get the ingredients ready and bring them out to start the demonstration. ครับก็เดี๋ยวบูจะเอาส่วนผสมมาแล้วก็สาธิตให้ดู So while I'm doing that, because I'm trying to encourage you in your health, to increase your health, I'm going to ask if however many of you as are able, to get a couple glasses of water. Because I want to increase your water intake. We talked about water last week and the health benefits of water. And since it's warm, I'm trying to encourage you guys to drink more water. So if you can,
at least 1 glass. If that's too hard, half a glass, as much as you can drink. Okay? 1 or 2 glasses of water. ระหว่างที่คุณครูจะไปเตรียมส่วนผสมมาเนี่ยอยากจะให้พวกเราออกไปดื่มน้ำสะอาดกันสักคนละ1 แก้วนะครับเพราะว่าน้ำสะอาดมีประโยชน์ต่อร่างกายที่คุณครูได้อธิบายไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็อยากจะให้ทุกคนออกไปดื่มน้ำสักคนละ1 แก้วเป็นอย่างน้อยนะฮะ Okay, so there's water and there's cups out here for anyone who wants to try, and I'm going to get set up for the demonstration. ครับเชิญดื่มน้ำข้างนอกได้เลยนะครับ Let's see here. We might need more cups actually. We actually might need more cups. We need to look for some. Here we go. Hi. Oh, okay. Thank you. Let's see. Wait, I need to make sure there's everything on there. Flaxseed. Yes, we do. You are right. You bought those big. Yeah, Joy and them bought them. Do we have any bowls around here? A bowl to mix stuff? Maybe I'll use this. And a spoon. And water. And sugar. Cinnamon, salt, chips. Oh, just be really careful because that's not stable. Hi, Ruya. We got okay. So
Does this reach down there? Did everyone drink some water? Yes? Good. I'm proud of you. Okay, so let's get started with our demonstration today. I will, how many of the kids, see, we have Ruya and Khon Kaen. Does anyone else want to assist with the demonstration today เด็ก at any คน time? ไหนอยากจะมาช่วยคุณครูบ้างครับ Okay. Okay, the first three, perfect. So I will call you up when I need you. เดี๋ยวคุณครูจะเรียกทีละคนนะคะตอนนี้นั่งรอ And when I call one up, I'll have the other one sit down. Okay. ว่าคุณครูเรียกมาคนหนึ่งก็ให้คนอีกคนหนึ่งนั่งรอมาทีละคนนะครับ Okay. So I just want to make sure before I start, have all of you washed your hands recently? ล้างมือกันหรือยังคะเด็กๆล้างมือก่อนนะครับมันจะมาช่วยคุณครูให้ล้างมือก่อน If you would like to help, I would like you to make sure your hands are washed. Okay. Ruya, your hands are washed? Huh? So one of the, while we wait for them, one of the things about this recipe that we're going to be using as a replacement for real milk in real ice cream, I guess, is coconut milk. สิ่งสำคัญที่เราจะ ทำให้ดูในวันนี้ก็คือว่าเราจะใช้ส่วนผสมที่ไม่ใช้นมนะฮะไอศครีมปกติเขาจะใช้นมใช่ไหมฮะใช้นมใช้อะไรเนี่ยแต่วันนี้เราจะไม่ใช้นมเราจะใช้เป็นกะทิแทน And why are we maybe trying to decrease the amount of dairy in the diet? Does anyone know? Again. Why are we trying to decrease dairy in our อ๋อ diets? ทำไมเราถึงพยายามที่จะลดหรือว่างดการใช้นมวัวการกินนมวัวทราบไหมครับว่าอะไร Does anyone have an idea? Besides, I know the people that maybe have been here before. อะไรนะฮะย่อยยาก hard to digest That's definitely one reason. Other reasons that we've discussed here in the past is, cholesterol only comes from animal products. No plant has cholesterol naturally. Oh. Kyle, would you mind translating for me? Or Walin, would you mind translating? Oh, there he comes. Okay. Yes. Okay. So, cholesterol only comes from animal products. It does not occur naturally in plants. คอเลสเตอรอลที่ มาจากสัตว์นะฮะในพืชจะไม่มีเลยนะฮะนมวัวเนี่ยก็คือเป็นนมที่มาจากวัวก็คือเป็นสัตว์ใช่ไหมฮะก็จะมีคอเลสเตอรอลในนมวัวแต่ว่าในผลิตภัณฑ์จากพืชเนี่ยจะไม่มีคอเลสเตอรอลเลยเช่นกะทิเนี่ยก็คือไม่มีคอเลสเตอรอล So, not only are we decreasing maybe a digestion problem that real milk could cause, but we are also decreasing the amount of cholesterol that you're putting into your body, which can help to decrease risk for heart attacks, for strokes, heart disease,
ก็การที่เราลดคอเลสเตอรอลเนี่ยก็คือเพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะฮะเพื่อลดอาการเสี่ยงจากการเป็นโรคหัวใจนะครับ Alright, so the other ways that we're going to make this healthy is we're going to use chocolate chips that also do not have milk in them. ช็อกโกแลตชิพที่เราจะใช้ในการทำวันนี้ก็คือจะเป็นช็อกโกแลตชิพที่ไม่มีส่วนผสมของนมเช่นเดียวกันนะครับ We're going to be using flaxseed. What does flaxseed have that is very good for you? ครับเราจะใช้เมล็ดแฟลกนะครับในเมล็ดแฟลกก็มีโอเมก้า 3 ที่ปริมาณที่สูง Omega 3, good job. And then we're also going to be using, everyone knows what this is? อันนี้คืออะไรทราบไหมครับ Cinnamon. My chai. Coconut sugar. Okay? So coconut sugar is actually one of the healthier sugars. Also is much better than refined white sugar. อันนี้ก็คือเป็นน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะฮะซึ่งจะดีกว่าน้ำตาลทรายขาวมาก So and this is very easily available in Thailand. อันนี้หาได้ง่ายมากในประเทศไทย So I'm going to use half of this sugar and half of brown sugar. Why this one better than the white sugar? So it's all dependent on how the speed that sugar is what's the word I'm looking for, dissolved in the blood or becomes, can't think of the word that I want right now. Absorbed, that's how fast it gets into the bloodstream, pretty much, is how fast it will go into the bloodstream. So some sugars go into the bloodstream faster and will spike sugars faster than other sugars. เพราะว่าน้ำตาล ทรายขาวที่ฟอกขาวแล้วเนี่ยมันจะซึมเข้าไปในกระแสเลือดได้เร็วกว่าน้ำตาลแดงหรือว่าน้ำตาลปี๊บเมื่อน้ำตาลเข้าไปในกระแสเลือดเร็วเนี่ยก็จะไม่ดีต่อร่างกายของเรานะครับ It's also less processed than white sugar is. แล้วก็น้ำตาลพวกนี้เป็นน้ำตาลที่ผ่านกระบวนการน้อยกว่าน้ำตาลทรายขาว So those are a few of the ways we're going to, increase the health benefits of ice cream. Not again, you can't just eat this ice cream every day, all day, and be healthy, right? ถึงแม้ว่าไอศกรีมที่เราจะทำเนี่ยเป็นไอศกรีมเพื่อสุขภาพก็จริงแต่ว่าการกินไอศกรีมทุกวันก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันมีน้ำตาลมีอะไรอยู่แล้วนะครับ Okay, so we're making it healthier so that you can enjoy a more healthy treat, but this is not something that you're going to be eating all the time, just like any other sweet thing. ก็ของหวานหรือไอศกรีมเนี่ยต่อให้เราทำเป็นแบบเพื่อสุขภาพแล้วเนี่ยก็เพื่อให้มันมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะฮะแต่ว่าถ้ากินเยอะๆกินบ่อยๆก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะสำหรับพวกของหวาน Okay, so let's start with the cookie dough part. Does everyone know what cookie dough is? Is that familiar to เดี๋ยว you? เราจะเริ่มทำตัวคุกกี้นะฮะคุกกี้โดก่อนอันนี้จะเป็นไอศกรีมที่มีส่วนผสมของไอศกรีมแล้วก็เป็นคุกกี้โด So you know the dough when you make cookies, there's dough and then you form the dough into balls and you put it on the pan, you put it in the oven. ก็แป้งโดก็คือแป้งที่มันเหมือนกับแป้งที่มันยังไม่สุกนะฮะแป้งที่มันยังเป็นเหนียวอยู่ที่เราทำคุกกี้แล้วเราปั้นเป็นก้อนนะฮะแล้วก็ที่จะเอาเข้าไปอบ But in America, I don't know if it's common everywhere, people like to eat cookie dough before baking it in the oven. It's just raw cookie dough. It's just they grab it after they mix it, they grab it and they just eat it like that. ที่อเมริกาเขาจะชอบกินคุกกี้ที่เป็นแป้งโดก็คือผสมเสร็จปุ๊บก็กินเลยไม่ต้องอบอะไรเงี้ย So we're gonna have it in that stage. It's gonna be like a soft cookie dough that we're putting as the base for our ice cream. เราก็อาจจะใช้แป้งคุกกี้โดที่ผสมเสร็จปุ๊บแล้วไม่ต้องอบนะฮะก็คือเอามาทำเป็นส่วนผสมที่จะทำไอศกรีมวันนี้ Okay, so why don't I have what was your name again? ชื่ออะไรคะ Noon. นุ่น So Noon, can I have you come up and help me? นุ่นขึ้นมาช่วยคุณครูเลยค่ะ Okay, thank you. So you can come over here. Okay, so what's the first ingredient on the list? ส่วนผสมอันแรกในลิสต์คืออะไรครับ เม็ดแมลงบดละเอียด2 ช้อนโต๊ะ
Okay, flaxseed. So you remember a table, this is a tablespoon, it's the big one. นี่คือช้อนโต๊ะนะครับ Just so you have a comparison, this is a teaspoon. อันเล็กนี่คือช้อนชา So 1 teaspoon has 4.2 grams. So very little, small amount. 1 ช้อนชาเนี่ยมีของเมล็ดแฝกเนี่ยมีโอเมก้า 3 4.2 กรัม Okay, so I'm going to ask Noon นุ่นน้องนุ่น to put 2 tablespoons, so Song. 2 of those into that bowl. Okay? 2 ช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงไปในถ้วยเมล็ดแฝกนะครับ Another cool use for flaxseed is that it can also often be used as a replacement for eggs in cakes and muffins. เมล็ดแฝกเนี่ยสามารถใช้แทนไข่ที่ผสมในเค้กได้ด้วยนะฮะ And the reason why it does that is because flaxseed, one of its properties is that it gets thick when you mix it with water. เพราะว่าการที่เราใช้เมล็ดแฝกแทนไข่ได้เพราะว่าเมล็ดแฝกเนี่ยเมื่อผสมน้ำแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะเหนียวแล้วเหนียวปุ๊บพอเอาไปใส่ในเค้กปุ๊บเค้กก็จะมีความเหนียว So I'm going to ask Noon to put 6 tablespoons of water and mix it in with the flaxseed that we ใส่ have here. น้ำเปล่า6 ช้อนโต๊ะลงไป 2, 3, 4, 5, 6. Perfect. And can you mix that very well for us? ผสมเลยครับ And one of the purposes for egg in cakes is it holds the cake together. It binds it together because it gets thick. การที่ เราใส่เมล็ดแฝกลงไปในเค้กเนี่ยทำให้เค้กมันจับตัวกันเป็นก้อนนะฮะ And so when you mix water, when you get flaxseed wet, it also thickens and it binds. It holds things together just like an egg would. เมื่อเราใส่เมล็ดแฝกผสมในน้ำเนี่ยเมล็ดแฝกมันจะจับตัวกันเป็นก้อนแล้วก็เหนียวเหมือนกับไข่นะฮะที่เราใช้เอาไปใส่ในเค้กเพราะฉะนั้นเราใช้เมล็ดแฝกแทนไข่ได้ Let's see. I forgot to bring a bigger bowl out here, so I'm going to use this, even though it's not a bowl. But I'm going to use this to mix. เดี๋ยวจะใช้ Okay, so we're gonna set that aside to sit for a few minutes. So I'm gonna have Noon sit down. Thank you, and I'm gonna have Ruya come up to help me now. Can you come up help me, Ruya? เมื่อเราผสมเมล็ดแฝกในน้ำแล้วเราก็ทิ้งให้มัน Let's see. We need a chair though. I เซ็ต think. ตัวสักพักหนึ่งนะครับ Maybe can you get that? Oh. Because we want people to see you, Ruya. Okay. Can you come up here, Ruya? There we go. Okay. So Ruya, so the directions say that we need to let this sit for a few minutes, and that's because we want it to soak up the water and start to get a little thick. Okay, so we're going to let that sit for a couple minutes. เราจะทิ้งเมล็ดแฝกที่ผสมน้ำแล้วเนี่ยทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะเพื่อให้มันจับตัวกัน Okay, so now what we're going to do is Ruya, you're going to start mixing our flour together. เดี๋ยวจะให้น้องดูอย่าผสมแป้งนะครับ So what? So how much flour do we put in this recipe? ในสูตรใช้แป้งเท่าไหร่ครับ 1 cup, okay? So I'm going to hand this to you, Ruya, and you can put it in here. ให้น้องดูอย่าใส่แป้งเข้าไป1 ถ้วยนะครับ Okay, so you can use any kind of flour, all-purpose flour. You could use whole wheat flour and even add more health benefit to this by adding more fiber to the recipe. เราจะใช้แป้งอเนกประสงค์แบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะใช้แป้งโฮลวีตก็ Can ได้ you put that in there, Ruya? Wow, good job. Good job, Ruya. Thank you. Okay, so there's our 1 cup of flour. And then what's next? We're going to put cinnamon. Does everyone know what cinnamon is? ต่อไปคืออะไรครับ Okay. So Ruya, do you want to get 1 teaspoon of cinnamon? Maybe a little bit more. A little bit more. Like that much. Okay? 1 teaspoon of cinnamon. Perfect. ใส่อบเชยเข้าไป1 ช้อนชา
And we're going to put in a little bit of salt. Okay. And you get one of those of salt, Ruya. Like a little bit more. There. Good job. Okay. And I'm going to have you use this spoon. And can you mix it all together? Can you mix the flour together with the cinnamon? There you go. Good job. So you just want to make sure that everything is well incorporated. It might work better with a bigger spoon, but I forgot to bring one out. Good job. Thank you, Ruya. Okay, I'm going to have you go take a seat now, okay? Thank you for your help. Good job. Okay. So now with our next part, Khon Kaen, you want to come up? I'm going to put this under here. So now that our flax seed has been sitting for a couple minutes, ก็ตอนนี้เมล็ดแฟกก็จะเริ่มที่จะเซตตัวแล้วนะครับรออีกพักหนึ่ง we're going to go ahead and put this aside now. We're going to start mixing some ingredients into here. So I'll give you that spoon. So next we're going to add the coconut oil and all of the different sugars to this mixture. เราจะใส่น้ำมันมะพร้าวนะครับลงไป Khon Kaen's getting very excited in her mixing. ความตื่นเต้นมาก Okay, so this is the coconut oil that I'm using. It's just one of the simpler ones that you can get at Big C. นี่คือน้ำมันมะพร้าวนะครับหาซื้อได้ตามห้าง Okay, I'm going to pour this one for you and then I'm going to have you mix it in, okay? Actually, before I do that, so I don't get my quarter cup wet, I'm going to add the dry ingredient เดี๋ยว first. จะใส่ส่วนผสมแห้งลงไปก่อนก็แล้วกันช้อนจะได้ไม่เปียก Okay, so we have 1/4 cup of brown sugar. ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป1/4 ถ้วย Would you like to add that, Khon Kaen? Okay. Okay, good. You can start to mix that up. And then I'm going to go ahead and add the oil. The reason I'm going to add the oil before the coconut sugar is because coconut sugar is very sticky. So it's going to come out of the cup easier if there's oil in the cup already. ก็จะใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปก่อนนะครับ Okay. So we have about 1/4 cup of oil. It's almost perfect. หมดขวดพอดี ได้1/4 ถ้วยพอดีครับ Okay. Here you go, Khon Kaen. You want to add that? There we go. So a little bit of oil in there. Perfect. Now I'm going to go ahead and get the 1/4 cup of coconut sugar out of this bag. ทีนี้ก็จะใส่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยลงไป1/4 ถ้วยเช่นกัน It's a little bit tricky to get this out of this bag, but I think we can do it. ก็จะเหนียวนิดนึงนะฮะน้ำตาล Yeah. ปี๊บ That's approximately enough. Yeah, let me put a little bit more. Okay. Would you like to put that in, Khon Kaen? You might have to, scoop it out with the spoon. Oh, there it came. Perfect. Almost entirely clean. Okay, so then the last ingredient that we're going to be adding to this is vanilla. วานิลานะครับ Everyone know what vanilla is? You like vanilla? Yeah? Okay. So how much vanilla are we adding to this recipe? วานิลาใส่เข้าไปเท่าไหร่ครับ 1 teaspoon. Okay. You want to hold that? 1 ช้อนชา Maybe hold it over there. Yeah, there you go.
Okay, 1 teaspoon of vanilla. And then Khon Kaen really likes to smell things. I've noticed. Let me see if I can help you mix it a little bit more. We want to get everything mixed together really well. So we kind of have to mix in that sticky coconut sugar a bit before it starts to dissolve. เราต้องตีให้มันเข้ากันนะฮะ Okay, you want to try again? Just be careful not to get any on your shirt because there's oil in there. ระวังเสื้อเปื้อนนะครับ แล้วถ้าออกนี้นะคะ เปื้อนก็ If you have a ซักไม่ออก whisk, like to beat eggs, that's even better to use for one of these to really get everything incorporated. ถ้ามีไอ้ตัวที่ตีให้เข้ากันก็อาจจะดีกว่าช้อนปกติ Let's see. I don't know how to get the sugar off of my finger. Oh, thank you. Okay, does it look like it's pretty well incorporated, Khon Kaen? Pretty well mixed in? Pretty good. Let me mix it just a little bit more. So if everyone can see kind of how the mixture is looking, it's kind of looks like syrup, brown syrup a little bit, and it's kind of thick. ผสมเสร็จแล้วมันก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆแล้วก็เหนียวๆนิดนึง Okay, so we have that mixture. We're gonna go ahead and mix the flour in with the sugar now. So Khon Kaen, I'm gonna have you sit down. And I'm gonna have Nu, right? นุ่น Noon, come up again, and you're gonna help me with this part, okay? Okay. So you can hold that, and you can go ahead and add all of the flour to there, okay? Good job. Thank you. Okay, so now just mix it really well. If you can mix it fairly strongly just to get everything incorporated. Might get a little bit messy. Okay, as she's doing that, I'm gonna get a half a cup of chocolate chips prepared for her. ต่อไปก็จะใส่ช็อกโกแลตชิพนะครับ1/2 ถ้วย Okay. ครึ่งถ้วย So just mix in all the flour. ผสมแป้งให้เข้ากันนะครับ So it'll be fairly soft. It's not going to be like really stiff. It'll be a softer dough. If any one of you want to come up and look at the consistency of the dough, feel free to do that. ใครอยากจะเข้ามาดูว่ามันเป็นยังไงก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ Okay. So I'm just going to show you. This is kind of the consistency of the dough right now. อันนี้คือแป้งที่ผสมแล้วมันก็จะเป็นหนืดๆอย่างนี้ยฮะ Which is exactly what we want. It's not going to be too hard to spread this in our pan here once we're done. And then we're going to be putting it in the freezer to get hard. ก็มันก็จะมีความหนืดพอดีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเทใส่ในแม่พิมพ์ในถาดนะฮะ Okay, so I'm going to add half a cup of chocolate chips. แล้วเราก็จะใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปครึ่งถ้วย Good job. And mix it in. นี้ก็ผสม Perfect. Okay. So I will go ahead and have you sit down again. Thank you very much. Okay, so now that we have our cookie dough prepared, what I have here is an 8x8 square pan that we're going to use. อันนี้ก็คือถาด ขนาด8x8 นิ้วนะครับ
And in order for the cookie dough and the ice cream not to stick, I'm going to use parchment paper inside of the pan. เพื่อไม่ให้แป้งโดนี่มันติดกับถาดเราจะใช้กระดาษไขบางรองไว้ก่อน Parchment paper is so awesome because you can bake things in the oven and you don't have to put oil in the pan. You can use less oil because of using something like this. กระดาษไขนี่มีประโยชน์มากนะฮะเราสามารถที่จะใช้อบขนมเค้กอบคุกกี้ได้โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันทาถาดเลย Okay, so I'm going to go ahead and pour this into our pan here. We have our cookie dough all prepared thanks to Ruya and Khon Kaen. Oh, Ruya is ready to come up again. And Noon also. So we're going to scrape that into our pan. I'm going to try and get out as much as possible. And then all you do is just spread this into all the corners of your pan. ก็พยายามเกลี่ยให้มันเสมอกันนะฮะ Just to make it as even and as smooth as possible. ทำให้มันเรียบเสมอกันเท่าที่จะเป็นไปได้นะฮะ Okay. Okay, so it should look approximately, let's see if I can hold this so it doesn't slide, approximately like this in your pan. Okay. ก็ประมาณนี้นะครับใครอยากจะเข้ามาดูก็มาดูได้เลยนะครับ So what you do now with this is you're going to put it in the freezer and let it set for maybe 1 hour or so, and it's going to get hard. แล้วเราก็จะเอาไปใส่ในช่องฟรีซนะครับประมาณ1 ชั่วโมงเพื่อให้มันแข็งตัว And now, so while we're starting to make our ice cream, I'm going to go ahead and, let's see, Zoe or Rochelle, would you mind putting this in the freezer for me? Thank you. So Rochelle's going to put this in the freezer. เดี๋ยวคุณครูเรเชลจะเอาไปใส่ตู้เย็นในช่องฟรีซไว้นะครับ Okay, while we start on our next job here. แล้วเราจะมาเริ่มทำในส่วนของไอศครีมต่อไปนะครับ Okay, let's see. Ruya, would you like to come help me again? น้องรุยามาอีกรอบหนึ่งค่ะ We have your chair here. So the ice cream really is quite simple. It barely has any ingredients in it. ในส่วนของไอศครีมนี่ง่ายมากเลยนะครับ So we're going to use coconut milk. เราจะใช้กะทิ Okay. I just got what's the brand Chalco กะทิชาวเกาะ Chalco brand, and it's approximately. I put 808 milliliters is like the exact amount, but it's approximately like a little more than 3.5 cups of coconut milk. ที่ในสูตรคุณครูจะใส่ไว้808มิลลิลิตรเนี่ยก็คือใส่ไว้เพื่อให้เป็นตัวเลขที่แน่ชัดนะฮะแต่ว่าเราจะกะประมาณว่าประมาณสัก3 ถ้วยครึ่งกว่านิดนึงก็ได้นะครับ Okay, so I'm going to help you, Ruya. Can you help me pour this milk into the blender? Okay, yeah, grab right here. Ready? There we go. So we're going to pour all of this milk into our blender. There we go. Good job. Okay, I'll put that to the side. And then I'm going to ask you to put some vanilla. So hold this right there, Ruya. Perfect. So we're going to put 1 teaspoon of vanilla. Perfect. Okay. ใส่วานิลา1 ช้อนโต๊ะนะครับ Thank you. Okay, I'm going to do the next part, Ruya. Thank you for your help. Good job. So this is also coconut sugar that we're going to use in the ice cream.
So we have here 1/2 of a cup of coconut sugar. ต่อไปก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บเนี่ยเหมือนกันลงไปในไอศครีมนะครับ So it's not ครึ่งถ้วยนะฮะครึ่งถ้วย it's not really sweet. Well, One- it's pretty. It seems fairly sweet, but this is not a lot of sugar that we're adding. ไอศครีมเนี่ยออกมามันก็จะเหมือนแต่หวานๆหน่อยแต่จริงๆเราไม่ได้ใส่น้ำตาลอะไรมาก Okay, let me just get this out. That might be the only drawback of coconut sugar is that it's very sticky. มันก็จะเหนียวนิดนึง Okay. Just use my finger here. Don't worry, I washed my hands. ล้างมือแล้วคุณครูล้างมือแล้วไม่ต้องห่วงนะครับ Okay, so now we just have our simple ingredients, 3 ingredients in here. And we're going to blend this together. I'm going to put that like that. I don't need this in there, so I'm just going to put this here. It is a little loud, so I apologize. Let's make sure this works. So you just want it to be very well mixed. You could do it for up to 1 or 2 minutes, just to make sure everything is really well incorporated. เราก็จะปั่นประมาณสัก1 ถึง 2 นาทีเพื่อให้มั่นใจว่ามันผสมกันได้ดี Okay. So what I'm going to do, I'm going to just bring this around just so you guys kind of see the texture that it is right now. เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงเนื้อมันเป็นยังไง So this is kind of it's just kind of a milky texture right now. Coconut milk is just a very simple ingredient. So that's our texture right now. The next part of the ice cream making process is probably what takes the longest. It's not hard, it just takes time. So what we are going to be doing with this liquid now is we pour it into a bowl, preferably a metal bowl because that's colder, it will get colder faster. Put it in the freezer for 45 minutes. ขั้นตอนต่อไปเนี่ยมันเป็นขั้นตอนที่ไม่ยากแต่มันต้องใช้เวลาหน่อยก็คือเราจะเอาใส่ถ้วยถ้าเป็นถ้วยที่เป็นสแตนเลสได้ก็จะดีเพราะมันจะเย็นเร็วนะฮะแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นแช่ช่องฟรีซ45 นาที If you want this process to go a little bit faster even, you could make this one night. You can make this in the evening. You could put it in a bowl and put it in the refrigerator. Just leave it there all night so it gets really cold. And then you would start the freezing process the next morning. ถ้าอยากจะให้ขั้นตอนนี้เร็วขึ้นเนี่ยเราสามารถที่จะทำตรงเนี้ยแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ค้างคืนเลยนะฮะแล้วพอตอนเช้ามาเราก็เอามาทำขั้นตอนต่อไปเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้น So you put it in the refrigerator for 40 or the freezer for 45 minutes. Then you take it out and you're going to beat it with these beaters. เอาไปใส่ Just briefly, just เอาไปใส่ช่อง 10 ฟรี seconds. ซ45 นาทีแล้วก็ออกมาแล้วก็จะใช้เครื่องปั่นเนี่ยมาปั่นให้มันเนื้อมันแตกออกมา The reason you're doing this is because most people make ice cream with an ice cream machine and it churns the ice cream really slowly for a long period of time. But I don't know about you, but I don't have enough money to buy an ice cream machine, so that's why we're doing it this way instead. การที่เราทำแบบนี้ก็เพราะว่าในการทำไอศครีมปกติเนี่ยเขาจะใช้การกวนกันคนนะช้าๆไปเรื่อยๆซึ่งการใช้เครื่องกวนอย่างนั้นอ่ะมันก็มีราคาสูงนะฮะเราก็เลยมาทำแบบนี้แทนเพื่อ เพราะว่าเราจะใช้อุปกรณ์ที่ใช้ในบ้านได้นะฮะ So after you take it out, you beat it. You're gonna put it back in the freezer for another 45 minutes. พอเราออกมาปั่นปุ๊บเราก็เอาไปแช่ตู้ช่องฟรีซอีก45 นาที Take it out, beat it again, เอาออกมาแล้วก็มาปั่นอย่างนี้อีก and you're gonna do that at least
at least 3 more times. ต้องทำอย่างนี้ประมาณสัก3 รอบ Once it gets starting to get a little bit thicker and more frozen, at that stage, then you'll put it on your cookie dough and you'll put it in the freezer and just let it freeze for a couple hours and then you can eat it. พอทำอย่างนี้สัก3-4 รอบปุ๊บมันจะเริ่มเหนียวมันจะเริ่มแบบเป็นหนืดๆนะฮะเป็นเนื้อไอศครีมแล้วเราก็เอาไปใส่ลงไปแป้งโดที่เราทำตอนแรกแล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้สัก 3-4 ชั่วโมงก็เสร็จแล้ว So if you hang on for 1 minute, I'm gonna bring out the ice cream that's in the kind of almost frozen state, so you can see what it looks like. And I'm gonna beat it, and then that would be the stage that then we're gonna transfer it onto the cookie dough. Okay? So give me 1 second. เดี๋ยวคุณครูจะเอาไอศครีมที่ได้ทำการแช่ไปเนี่ยเอามาให้ดูนะครับว่าเนื้อเป็นยังไงแล้วก็จะปั่นให้ดูเพื่อให้เห็นภาพนะฮะก็ดูแล้วสูตรก็จะไม่ยากเท่าไหร่เพียงแต่ว่าจะใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะว่าเราไม่มีเครื่องทำไอศครีมแบบนั้นที่ว่าต้องกวนไปเรื่อยอย่างนั้นนะก็เลยจะใช้วิธีนี้แทน So I'm gonna go ahead and you could freeze your cookie dough for a little bit longer, but I'm gonna go ahead and leave it like this. It will freeze okay if we do it now rather than later as well. อันนี้ก็คือแป้งโดที่เราไปใส่ตู้เย็นเมื่อสักครู่นี้จริงๆแล้วต้องใส่นานกว่านี้แต่ว่าก็เอาให้ดูนะฮะ So this is the ice cream as it's starting to get thicker. This is after several hours of the process, the 45 minutes, and then you beat it, and then 45 minutes again, then you beat it. So I'm just going to go ahead and beat this together. อันนี้เป็นเนื้อไอศครีมที่มาจากตัวนี้ฮะที่เราเอาไปแช่เย็นแล้วปั่นหลายๆรอบเนี่ยก็คือออกมาเป็นแบบนี้แล้ว And the reason that you beat it is because you're trying to add air to the ice cream to make it lighter so it doesn't freeze like a solid block of coconut milk. ที่เราปั่นเนี่ยเพื่อให้มันมีอากาศเข้าไปในเนื้อไอศครีมมากขึ้นมันจะได้ไม่เป็นอัดตัวเป็นก้อนแข็งๆนะฮะ So just beat it to make sure that there's no more lumps. You just want to beat it till it's smooth. ปั่นให้มันเนื้อมันเนียนๆนะฮะอย่าให้มันจับตัวเป็นก้อน If you don't have a beater at home, you could also use a hand beater. It will just give you more of a workout. ถ้าไม่มีเครื่องแบบนี้จะใช้มือทำก็ได้แต่มันก็จะออกกำลังกายหน่อย Okay. ใครอยากมาดูได้นะ ตอนนี้เนื้อมันเริ่มจะเนียนๆแล้ว So this is how our ice cream is starting to look after what? Oh, I'm sorry. Oh, did you turn it off? I just turned it on right now. I'm sorry. I forgot to turn it back on when I came. So this is our ice cream now. This is how it's starting to look now that we've beaten it a couple times. I'm gonna go ahead and add this to our cookie dough. So we're just gonna kind of pour that in. Does anyone have any questions yet up to this point about the process or anything about what we're doing here? มีใครอยากจะถามอะไรไหมครับ If not, that's good. I must be explaining it well. ถ้าไม่มีก็แสดงว่าคุณครูอธิบายได้ดีมาก ได้ฮะใช้แป้งอะไรก็ได้ Can use the almond flavor Almond flavor? Yeah, you can do many things with this kind of recipe. You can make different kinds of ice cream with this kind of recipe. In fact,
next week, for our health club next week, we're going to be making strawberry ice cream. อ๋อใช้ได้ฮะแป้งอัลมอนด์แป้งโฮลวีตได้หมดเลย หรือว่าจะผสมอัลมอนด์ที่เป็นเม็ดแล้วแต่เราจะใส่ลงไปได้หมดเลยนะครับ So then you just want to smooth this out, nice and สัปดาห์หน้า flat. เราจะทำไอศครีมสตรอเบอรี่นะครับ Okay. อันนี้เราก็เกลี่ยให้มันเรียบๆให้มันเสมอกัน ข้างล่างก็จะเป็นแป้งคุกกี้ที่เราเอาไปแช่เมื่อสักครู่นี้ฮะ Okay. And then for the last thing that we're going to do this, just if you put this in the freezer like this, how it is, it's going to form crystals on the top. ถ้าเราเอาไปใส่ช่องฟรีซอย่างนี้เลยปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเกล็ดน้ำแข็งบนผิวหน้ามันฮะเราก็ใช้กระดาษไขเนี่ยแปะไปข้างบนเพื่อไม่ให้มันเป็นเกล็ดน้ำแข็ง So what I'm going to do is, again, take some more wax paper, ก็ใช้กระดาษไข and I'm going to cover all the edges of the ice cream. ปิดให้หมดปิดมุมมันให้หมด Okay. So it looks like that. เป็นแบบนี้ So now this is ready to put in the freezer, and you can let it sit for, I would recommend at least 3 hours or so to make sure it's really, really firm, and then you can enjoy it and eat it, which we will be doing in a minute. Don't worry. ก็เอาไปแช่ช่องฟรีซนะครับสัก4 ชั่วโมงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ So come back in 3 hours. No. รอทั้ง3 ชั่วโมงก็มากินไม่ใช่นะครับคุณครูทำไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะให้ชิม Yeah, see me then. So I made some last night. So I'll bring it out to show it to you, and then I'm going to take it back and cut it into pieces so that we can enjoy it together. Okay? อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวคุณครูจะเอาที่ทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนมาให้พวกเราได้ชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง So this is a finished one. You can also take like chocolate and melt it, and then just spread it over the top of the ice เรา cream. จะเอาช็อกโกแลตเอาไปทำให้มันเหลวๆแล้วมาโรยหน้าเพื่อตกแต่งก็ได้นะครับแล้วแต่ So this is I made a double recipe to fill this of what we made today, but the same process. I use wax paper on the bottom, so hopefully it will come out well. So yeah, I'm gonna cut this up, and you guys can give it a try and see what you think as well. Okay. If you guys want to use the bathroom or get water while we're preparing, I'm just gonna clean up a little bit, and then we'll serve it to you guys. ตอนนี้ Okay. ใครอยากจะห้องน้ำหรือว่าล้างมือแล้วก็เชิญเลยนะครับเดี๋ยวคุณครูจะเตรียมไว้ให้ ระหว่างที่เก็บข้าวของบนโต๊ะนี้นะครับ